Umar bin Khattab, orang yang dekat masjid belum tentu dapat masuk ke masjid. Malahan orang yang jauh dari masjid dia bisa datang ke masjid. Kenapa? Kata Umar, manusia kalau tidak satu energi maka dia akan mental. Abu Jahal itu dulunya di pinggir Masjid Nabawi. Karena dia itu tidak kuat berada di pinggir masjid, akhirnya setiap hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan materi dan terdengar oleh Abu Lahab. Maka pada saat didengar oleh Abu Lahab, terasa panas di telinganya, akhirnya lama-lama dia juga terpental. Sama seperti di masyarakat juga. Lila-lila ngadengikeun we nasehatan cara rape tungtungna pindah keluar ti gigireun masjid. Malihan tong boro-boro ai mah gigireun masjid ibu. Malahan di jero masjid we ari ngarasa kasiniran we mah tungtungna eureun ngaji teh. Karena apa? Kuncinya satu energi. Kalau satu energi, jauh pun akan akan dicari. Kalaupun dia itu tidak satu energi, dekat pun itu akan menutup telinga. Jadi alhamdulillah, karena ibu-ibu bapak-bapak sudah satu energi, kita berada di tempat ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, ada satu doa dari Nabi, simpel doanya, hadis riwayat Imam Al-Baihaqi dan diperkuat oleh Imam At-Tirmidzi. Doanya begini, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Itu redaksinya simpel. Begitu, nggak perlu panjang-panjang Pak. Karena saya tidak akan lama di sini. Ya, di bejaan ti ayeuna ngarah atoh ngaji teh. Kan biasanya lamun diwartosan heula alhamdulillah mualila ustadna. Kan biasanya lamun pangajian tah ieu mah pilih laeun da ti dibejaan heula ku ustadna nya. Tah ayeuna mah diwartosan. Tong ningal jam bapak-bapak ibu-ibu, simkuring gaduh jam sorangan. Teu kedah batuk insyaallah, teu batuk ge liren ngaos mah nya. Karena pada prinsipnya adalah apa? Yang penting masuk ke otak. Makanya doa mau menuntut ilmu apa? Robbi zidni ilman warzuqni fahman. Loh lihat Pak redaksinya warzuqni fahman. Kenapa? Karena belajar lama kalau belum paham itu tidak jadi rezeki. Itu aja. Sakedeung tapi paham jadi rezeki. Sakitu ya Pak. Nya. 5 jam ngaji nanaonan ari teh jadi ari teh paham. Keluar tidinya poho kabehanana. Saleuheung poho ieu mah can bubar we poho Bu. Nah berarti semua yang kita pelajari itu sebetulnya belum semua jadi rezeki. Makanya wajar kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menyampaikan bahasa tolabul ilmi itu man salaka torikon. Artinya apa? Ada proses yang sangat berat, ada proses energi yang sangat luar biasa. Kalau kita tidak bisa memahami konteks bagaimana kita menuntut ilmu itu sendiri, Pak. Makanya jaminannya apa? Man mata fisabilillah. Barang siapa yang mati di jalan Allah, maka dia mati dalam keadaan apa? Bi husnil khatimah. Kan begitu ya. Nah, kita akan coba jelaskan satu hadis yang tadi. Sekali Bu. Doanya begini. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Coba redaksinya, Pak. Kalau husnal khatimah tidak pakai min. Kalau su'ul khatimah pakai min. Ini pahami dulu ya. Supaya kita paham dulu. Saya akan berbicara dalam dua konteks. Orang melakukan kebaikan itu energinya itu bagus, tetapi dia atau energinya keluarnya itu kuat, ya. Tetapi itu menghasilkan sesuatu yang sangat mudah. Orang melakukan kejahatan itu energi yang dikeluarkannya biasanya ringan karena dipermudah oleh alus setan, tetapi menghasilkan sesuatu yang sulit. Coba lihat Al-Baqarah. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Itu berbeda. Melakukan kejahatan ada beban secara apa? Secara anatomi. Kalau melakukan kebaikan secara ataupun secara anatomi tidak beban, Pak. Orang yang mau sedekah dengan orang yang mau mencuri itu detak jantung berbeda, Pak. Itu disebut 'alaiha walaha. Kalau laha enteng, kalau walaiha beban atau beban apa? Beban kepada struktur anatomi kita luar biasa. Walaupun nanti hasilnya seperti apa, Bu, nu bade sodako jeung nu bade ngamaok Pak beda Pak jantungnya. Nu bade sodako mah deg-degan aja bisa berapa? Detak jantungnya bisa cepat begini. Deg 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 deg. Kenapa? Karena takut ketahuan. Paham ya? Nu sodako mah moal tenang jantungnya Pak. Tenang jantung nu sodako mah. Kenapa? Karena dia amal soleh. Matak bakating ku tenang kensreng we teu katingali. Ya, kalau mulai boleh sodako mah tenang. Kenapa? Karena itu kebaikan itu kan begitu.
tenang, santai. Orang yang mau mencuri nggak bisa, dia pasti kita. Itu kan berefek terhadap organ tubuh dia, baik jantung, paru-paru, kemudian limfer, sampai nanti kepada metabolisme tubuh dia tidak bagus. Jami anu bade anu sodakoh mah Pak, dia sirkulasi darahnya lebih lancar. Orang yang mencuri itu sirkulasi darahnya terjadi penyumbatan. Itulah hebat Allah menggunakan kalimat wa alaiha bagi yang atau bagi yang negatif, walaha bagi yang positif. Ngabonceng bojo jeung ngabonceng awe lain beda deg-deganana. Ya, beda eta teh sok grabu taroskeun. Ya, kenapa? Karena yang dibonceng oleh kita bukan istri kita, tapi kalau yang ini istri kita, itu akan berbeda. Gerak jantung manusianya juga akan berbeda. Bu, ngabonceng awe lain mah deg-deganana ge ratug dah. Wah, deg gitu eceuk ieu teh. Kan bisa usah siga nu apa lain eceuk ieu teh. Ya. Nah, kenapa? Karena dia jantung beda. Tapi kalau yang dibonceng isinya tenang Pak, ke jantung, tenang ke hati, tenang ke otak, tenang ke bakatingku tenang, rag-rag gue pamajikan teu kadenge. Ya, karena aya dongeng usar rek ngaji mau pamajikan wacenganna dibonceng. Begitu da ieu sieun sieun kasiangan, begitu tarik aya logak, cut. Pamajikan rag-rag, da teu kademu Pak. Geus di pengajian mana pamajikan? Oh, di ditu kalti. Nah, eta mah kadingku tenang teh. Nya, tenang teuing. Kan ari nu sane ari sanes bojona mah tinggal ngerawak tinggal kana cangkeng. Ditanya kelan sing pageusnya bilih ragrag. Sieun kapanggih make jas hujan bari geura halodo. Nya, da sieun kapanggih teh nya di jas hujan bari halodo gerapanya. Tah eta berarti jerona teh deg-degan teh luar biasa. Begitu aja lah memahami. Quran ini simpel tapi logis ya Pak ya. Simpel, logis dan enak dipahami begitu. Coba kalau melakukan yang baik, coba kalau melakukan yang jahat. Itu aja frekuensinya seperti itu. Berhubungan dengan istrinya, dengan berhubungan dengan perempuan lain, saya yakin itu akan berbeda gerakan jantungnya, Bu. Sirkulasi darahnya akan berbeda, kemudian frekuensi otaknya juga akan berbeda. Maka banyak orang yang dia sedang berzina bisa serangan jantung. Iya, ketika dia di hotel bisa serangan jantung walaupun di dalam hotel, karena dia ada ketakutan, paranoid syndrome namanya. Kenapa? Takut ada yang menggerebek, takut ketahuan, takut gimana, takut dia laporan. Tapi kalau dengan istrinya ada nggak pikiran begitu? Nggak ada. Dia dibayar sampai 2 jam Pak, dibayar sampai 1 malam, dengan isinya nggak ada pikiran ke sana. Tenang, kita berhubungan dengan istri kita Pak, tenang, bakatingku tenang, teka rasa beres we. Dan dulu serangan atuh eta mah nya halal, nya ibadah, nu ieu nya dosa, nya loba penyakit. Berarti apa? Dia frekuensi. Allah menyebut dengan kalimat ala dalam konteks bahasa Arab menunjukkan nilai yang berat. Efeknya akan seperti itu. Bu, Bapak ngaji tenang Bu. Jujur, pengajian tenang, membuat orang tenang, membuat orang rileks, membuat orang nyaman. Pengajian sok ku Bapak tinggal. Lamun aya nu ngaji Pak molotot. Moal aya, lamun aya pangajamaah molotot ka ustad eta teh lamun aya nu teu ngeunah. Kakara molotot ka ustad teh ari cocok mah jeung hate urang karalem, bakatingku kalem nepikeun ka ustad jol poek leungit we. Tah, jal beres cenah jorobana deui da tenang atuh kana hate. Ya, batur mah berlinang air mata, urang berlinang air liur. Nah, begitu tinggal jumaahan Pak, bakatingku tenang jumaahan. Eta teh Bu da sarare eta teh Bu. Arobo eta teh jumaahan teh lolobana mah. Naon margina? Da tenang kana hate. Mata saya mah kalau jumaahan khotib semua jamaah tidur alhamdulillah. Naon moalilah khutbahna keun tinggalkeun we antep sagugahna. Satu itu Pak. Kita kembali. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Nah, apa kalau dalam ataupun dalam doa penggunaan Allahumma dengan robbana itu berbeda konteks. Contoh Pak, ketika kita tidur bismika Allahumma ahya wa amut, mau masuk masjid Allahumma tahlana abwaba rahmatika. Tapi pada saat kita berdoa tawaf, Rabbana atina fid dunya hasanah, minta anak soleh, Rabbi habli minas solihin. Redaksi mengawali sebagai muqaddimah terhadap Allah itu akan mempengaruhi sistem.
itu akan mempengaruhi jalur bagaimana kita berdoa kepada Allah. Para ahli mengatakan berdoa pakai Allahumma ini adalah kebutuhan kita yang berhubungan dengan sesuatu yang universal, walaupun secara individu, tetapi bagi orang yang berdoa Rabbana spesifik kepada kita. Itu para ahli menyebutkan Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi Allahumma ftahli, semua masuk Pak. Coba saya gambarkan dulu Bu, kenapa masuk masjid pakai Allahumma? Karena setiap orang bisa masuk Pak. Sahawe asup kadir. Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Imam Asy-Syaukani mengatakan kalau orang masuk masjid ada 27 rahmat dibuka oleh Allah. Ya, bukan makanya disebutnya abwab, bukan bab, tapi abwab. Artinya apa? Orang masuk masjid 27 rahmat dibuka oleh Allah. Salah satu rahmat yang dibuka oleh Allah di masjid adalah apa? As-sakinah. Apa? Kenyamanan, ketenangan. Walaupun berbeda cara ibadah, tapi orang tidak akan menimbulkan sebuah perpecahan. Itu salah satu bentuk rahmat Allah. Sobi, aya nu salat bunya, nu hiji utek-utekan, nu hiji henteu. Di urang akur we Pak, teu cili gegel. Nya ge beda salat cili gegel, tinggal diskusikeun we. Engke mana nu sohehna, mana nu dhaifna. Aya teu Bu, anu nuju salat kikiran digegel ku nu ieu. Moal aya, tapi aya dongeng kapungkur santri keur salat kikiran Pak ditewak belah katuhu. Keur utek-utekan salat belah dia, aya belah katuhu teu ngeunaheun utek-utekan we, ditewak belah katuhu. Pindah ka kensa ka dieu. Atahiyatna pindah ka kensa, da abdi mah hoyong utek-utekan pokona maksudna. Pindah ka kensa teu apaleun nu kensa ge sarua teu ngeunaheun, ditewak duanana. Kieu atuh Pak duanana utek-utekan. Da keukeuh hayang utek-utekan pindah kana masaka atahiyatna kieu. Nah, nggak ada Pak, kalau ada orang berbeda dalam sholat pun di dalam masjid itu ada nilai kesakinahan. Sampai Rasul mengatakan siapa yang nagih hutang di dalam masjid maka setengahnya lunas. Lunas setengahnya. Pokoknya mamun, aya nu nagih di jero masjid lunas setengah. Lamun 2 kali nagih lunas kabehanana. 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Itu senasuk ke masjid orang keluar. Ya, kenapa? Masjid mah rahmat hungkul sebetulnya mah ngumumkeun nu ical teh meunang. Ngan lamun aya barang ka icalan diumumkeun di masjid kenging. Paham enggak? Tidak boleh mengumumkan kematupun apa, tidak boleh mengumumkan yang hilang. Tapi kalau ada barang orang lain ketemu diumumkan di masjid boleh. Kan? Ngarulang. Abdi teh cenah ical jam di masjid diumumkeun teu kenging. Kabeneran di masjid aya jam. Duka jam saha diumumkeun manawi anu kaicalan jam ieu aya di masjid tah kitu nu meunang mah. Lamun neangan nu ical teu kenging. Lamun nu aya diumumkeun supaya aya nu ngaku kenging. Tah eta rahmat nganana nu kitu teh Bu. Tak lamun leungit bojo sok umumkeun di masjid teu kenging. Naon margina da mengumumkeun moal kapangi ceuk aloge. Tapi kalau sudah ketemu orangnya, sudah ketemu barangnya, diumumkan di masjid, boleh. Begitu. Ini bagian dari rahmat. Bagaimana konteksnya kita memahamkan untuk berada pada zona husnul khatimah? Itu aja Pak. Nanti saya ambil sebuah perkataan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Beliau mengatakan bahwa satu struktur manusia ketika dia itu husnul khatimah, dia akan kelihatan wa rona dari wajah ketika dia meninggal, dan itu akan terlihat. Kata Ibnul Qayyim, kelamun diibakan jami katingali Bu, ye jami teh hade sapopoena jeung goreng katinggal nuju diibakan salat ya. Walaupun ini sebetulnya tidak ada dalilnya, cuman saya mencoba untuk menganalisa naon, hampir rata-rata nu sok ngibakan sok rada beda laporanana. Walaupun jangan dijadikan dalil, cuman kita coba untuk menelusuri. Begini Bu, kita akan terangkan dulu fase manusianya dulu ya, supaya nanti jelas Pak. 1, lihat Quran surat 59 ayat 9. Nanti dibuka aja di rumah ya, dibuka aja di rumah Qurannya. Allah sedang memberikan sebuah proses kejadian manusia. Pertama 0 sampai 15 tahun, kedua 15 sampai 26 tahun, 25 tahun, 25 sampai 60, 60 sampai 100. Itu batas manusia. Saya ambil 100 saja Pak. Karena di Quran disebut ardalil umur. Udah 100. Kenapa? Karena umat Nabi Muhammad tidak akan lebih dari 100 tahun. Kalaupun ada itu jarang orangnya. Bu hoyong uninga umur manusia bisi ngaku bisi urang aakuanan udah aja tes DNA udah ketemu. Kalau orang di tes DNA itu ketemu Pak usia orang itu berapa tahun aslinya. Bisi ibu ngaku
27 padahal 72. Sabaraha siswa 27 abah mah mahnya 27 di tes DNA 72 ya. Kenapa? Karena ini saya jelaskan dulu proses awal manusia itu kenapa kita harus tahu dulu, karena umur manusia itu berbeda, tiap nabi berbeda. Hebatnya Rasulullah ketika diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala satu jaminan untuk meminta umur yang panjang, Rasul menolak, Pak. Nabi Adam berapa usianya? Nabi Adam berapa usianya? 1000 kurang 40 tahun. 1000 kurang 40, bukan 960. 1000 kurang 40. 1000 kurang 40 beda jeung 860 gitu we lah. Ibu ari 1000 kurang 40 sabaraha? Nya 800 ngan sanes 860. 860 1000 kurang 40 1000 kurang 40 da beda eta mah. Cobi geura adan itu takbirnya 4 tapi dari 2 tambah 2 jumlahnya sama tapi proses yang berbeda. Adan itu dari 2 tambah 2. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, opat. Cobi lamun ayeuna opat tapi tinu hiji tambah 3. Adana kumaha, Pak? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kitu adana. Nya. Atawa opat teh tinu opat tambah kosong. Cobi adana kumaha? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuh, Pak. Jadi kitu adana. Walaupun jumlah sama dari proses yang berbeda itu akan menghasilkan sesuatu yang nanti juga akan apa? Walaupun jumlahnya sama tapi proses mempengaruhi hidup. Adam itu 1000 kurang 40 tahun. Kenapa Adam disebut 1000 kurang 40? Karena jatah Adam 1000. Begitu Allah menciptakan Daud, Adam ngomong kepada Allah, ya Rabbuna, wahai Tuanku, berapa kau berikan usia pada Daud? 60 tahun, sittina sanatan. Kalau begitu aku berikan 40 tahun kepada dia. Karena aku panjang usianya 1000, maka aku berikan usiaku 6 atau 40 tahun kepada Daud. Akhirnya jatah Adam yang 1000 dikasihkan kepada Daud 40 tahun, Pak. Itu proses awalnya. Paja'a malak, datanglah Pak malaikat untuk mencabut nyawa Nabi Adam karena usianya sudah sampai, yaitu 1000 kurang 40. Begitu datang kepada Nabi Adam, lalu Adam mengatakan, kenapa engkau datang kepadaku? Bukankah aku masih tersisa 40 tahun? Ini proses awal, Bu. Bab maut matong boro-boro urang. Nabi wae ku Allah tinggabu ceritana duga kieu. Aku masih tersisa 40 tahun. Kenapa engkau sudah datang katanya? Bukankah usiaku 1000 tahun dan 40 atau sekarang sudah belum sampai 40 tahun lagi? Kemudian parsi ila rabbina. Malaikat dipiwarang uih ku Nabi Adam. Titah bebe jadi ka Allah. Karena ada nabi ieu mah, lamun urang moal kitu gagabah. Sok, malaikat sumping ka urang gagabah, Bu, manya titah balik deui nya. Akhirnya dia datang lagi pada Allah, di depan Allah, ya Rabbuna innal abda la yuridul mauta, hambamu katanya Adam belum mau mati katanya. Emang kenapa? Dia masih minta dispensasi 40 tahun lagi katanya. Karena dia masih tersisa 40 tahun lagi. Kata Allah, bejakeun ke Adam, sampaikan kepada Adam. Adam lupa yang 40 tahun sudah dikasihkan kepada Daud. Akhirnya malaikat kembali lagi kepada Adam. Di depan Adam, ya Adam katanya, Allah berpesan yang 40 tahun kau lupa sudah diberikan kepada Daud. Bukankah itu sudah kau janjikan di depan Allah? Lalu Adam memegang kepala bagian belakangnya dalam hadis Bukhari, dan Adam mengatakan begini, nya poho senah tidinya we jelema teh pohoan, tidinya ngawitanana teh. Jadi lamun jalma teh pohoan eta teh lain turunan Adam. Wajar we pohoan da aya turunanana. Nya sakapeung mah urang ngahaja Bu teh poho ge di poho-poho. Ibu ayeuna waktos ayeuna teh bagian ngaos ani hilap badah teh poho cagdanya. Dan ternyata Pak, secara ilmu psikologi, manusia yang sering dilupakan adalah usianya sendiri. Usianya. Pangtengeunahna jelema ditanya umur. Soknya. Sabaraha Yeswa ibu, mun teu enak cenah. Naon sababna da sieun kapangi. Padahal itu Allah sudah kasih seperti itu. Itulah usia Nabi Adam. Panjang usianya, tapi oleh Allah ternyata setiap kebaikannya tidak disepertikan Nabi Muhammad. Turun Bu, wayan kusu hatal ana. Usia manusia semakin pendek.
Allah menawarkan kepada Muhammad, ya Muhammadu, wahai Muhammad, apakah engkau mau umur panjang seperti nabi-nabi yang lain, ataukah engkau mau memiliki umur yang pendek? Kemudian Rasul memilih apa, Pak? Rasulullah memilih, aku biarkan umur pendek, tapi aku minta kepadamu, ya Allah, setiap kebaikan sudikah engkau mengkalikan 10 kali lipat pahalanya. Ini nabi yang cerdas namanya. Nabi yang cerdas, nabi yang visioner, nabi yang luar biasa. Beliau tidak meminta umur panjang. Kernaon umur panjang-panjang ge ari jerona tidak berkualitas. Makanya beliau meminta, saya tidak meminta umur yang panjang ya Allah, tapi aku minta wal hasanatu bi asyri amsalihha. Satu kebaikan yang dilakukan oleh umatku, engkau sudi untuk mengkalikan sekali 10 atau kali 10. Apakah diizinkan permintaan aku itu? Maka kata Allah, aku izinkan engkau meminta umur yang pendek, dan aku kalikan setiap kebaikan umatmu dikalikan 10. Satu itu, Pak. Kedua, Rasul meminta yang kedua, aku sudikah engkau setiap kesalahan hamba-hamba kau tidak kau sisa langsung seperti umat-umat yang dulu. Umurna pendek, Nabi nyuhunkeun dispensasina 3 Pak langsung. Wioslah parenoke cenah abdi mah nyungkeun we ka Allah hiji, satu kebaikan dikali 10, yang kedua setiap umatku apabila melakukan kesalahan kau jangan langsung siksa. Kalau dulu enggak. Orang melakukan kesalahan besoknya langsung disiksa, Pak. Orang melakukan kesalahan langsung disiksa oleh Allah. Ternyata Allah pun izinkan. Kata Allah, setiap kejahatan yang dilakukan oleh umatmu, aku tutup kejahatan itu dengan kebaikan itu. Dan yang ketiga, Rasul meminta, biarkan umur umatku pendek, tapi aku minta yang ketiga apa? Aku minta umatku dihisab yang pertama kali. Hebat ya? Ini Nabi luar biasa menurut saya. Bu, urang mah lahir terakhir dihisabna pangpayuna, Pak. Panyungkeun Nabi eta teh. Nya. Panyungkeun Nabi itu, Pak, iman Nabi yang minta ini. Ya Allah, biarkan umurku. Berapa usia Rasulullah? Berapa usia Rasulullah? 63. 63 tahun, enggak 100, Pak. Enggak 100. 63 itu adalah usia yang ideal. Usia yang dia itu betul-betul udah usia yang betul-betul apa? Quality time itu namanya. Tidak perlu khawatir, Bu. Rasul saja 63 tahun. Tapi Rasul meminta kepada Allah, usia umatku, inna amara ummati mabaina sittina wa sab'in wa aqalluhum mayajuju dalika. Rata-rata umur umatku 60 sampai 70 tahun, dan sedikit sekali orang-orang yang usianya melewati 70 tahun. Janten, Bu, Pak, anu ngalangkungan 70 mah langki umat Nabi Muhammad. Rata-rata 60 bade 70, 60 bade 70 kitu we. Komo ayeuna, Pak, ayeuna mah 35, 25 geus baraeurak panyakit ayeuna. Iya, kapungkur mah naon panyakitna ge da? Mata palaranjang umur teh da ayeuna panyakitna ge, Pak. Nepikeun ka panyakitna we ngaranna we hese ayeuna mah. Ya. Coba gerabunya ku ibu, kapungkur mah koneng, ayeuna mah liper lagi dibagi hepatitis A, hepatitis B, gerak. Baheula mah tos we koneng gitu we. Ya. Cobi lamun jelema banyak penyakit koneng, da gampil ngubaranna ge marud koneng we, Pak. Ya. Apa kalau kapungkur ada harmis ku harmis. Nuangan harmis koneng jadi jelek-jelek deui da koneng ngaranna. Budak mun koneng itu namanya hipo ataupun hiperbilirubin. Dia kuning. Kalau dahulu anak koneng poyankeun budak orok teh nya. Tara aya di kumaha apa dipoyankeun 3 dinten budak teh langsung jo hideung. Teh da dipoyankeun atunya. Ayeuna murang kalih dengan namina ge, Bu, hiper atau hipobilirubin namanya. Padahal eta teh koneng, Pak. Ayeuna mah jadi hipobilirubin. Jadi kusabab ngaranna keren da budak dipoyankeun hare-hare we ayeuna mah. Asupkeun kana inkubator, jo kakara we kudu mayar wae ayeuna mah. Tah eta mah ngaran panyakit teh ngaran panyakit teh bakal ngehesekeun kana obat. Gula, apa gula? Sekarang diabetes. Dulu ngecek gula gampil. Dia kencing di tanah lamun diriung ku sireum teh gaduh gula. Nya.
Coba lamun ayeuna ngecek gula gitu kan karunya tuh laboratoriumnya. Praktik pengecekan gula unggal anu kaharampangan ngalariung we. Jeung sireum ayeuna mah apaleun urang geus kieu teu kadarinya engke we heula geus kaluar. Terus teu gaduh geus urang ngaleos sakala maruncul ka dinya geura. Sireum ayeuna geura ayeuna milenial. Tinggal Bu. Padahal itu apa? Namanya juga apa? Diabetes mellitus tipe 1, tipe 2 Pak. Wah, aya tipean. Tinggal. Padahal eta teh naon? Gula. Kapungkur gula kunaon landongna, Bu? Gula kunaon landongna? Gampil baheula mah. Lamun anu jalmi gulana tinggi apa? Itu hanya cukup apa? Dia minum yang pahit-pahit. Broto wali nu karitu, jo langsung pahit gula eta teh si gulana teh. Nya, pan ngaleutan anu parahit. Jadi we eta. Nah, sekarang sampai seperti itu, Pak. Ya. Sampai terbaru ada jemaah kita itu penyakitnya kanker sumsum. Kanker sumsum. Ya. Dulu gak mengenal, Pak. Dugikeun ka aya namina ge sabegikeun ka kanker sumsum sapertos kitu. Bu, nyeri tuur. Enteng atuh. Kunaon mak nyeri tuur cenah Ustad. Atuh cenah itu landongna poyankeun we di hawu. Baheula teh kitu mun nyeri tuur teh dipoyankeun di hawu. Mak, kunaon mak ayeuna ieu cenah saur di rumah sakit teh osteoporosis. Wah. Ya, da eta cenah ngaran namina teh sosis gitu. Tuh, padahal eta teh nyeri tuur, Pak. Ngaranna jadi osteoporosis jadi lieur obatna nya dan dibawa ka itu kade hese sager atuh dideangkeun hare-hare da ngaranna atuh duger ka keren. Efekna teh ka mana Pak? Lanong teh Pak. Obat-obat pun akan semakin semakin hebat luar biasa dan tetap saya berkesimpulan karena emang sudah ada ilmunya. Ilmunya semakin tinggi dipelajari otomatis masalahnya semakin rumit. Itu aja. Nggak ada kanker, nggak ada bumiom dulu nggak ada seperti itu kista kemudian orang punya diabetes jarang. Paling kapungkur jami jadi naon teu damang kolera nyeri beuteung sakit we paling luhur tipes eta ge tipes lolobana mah cager dibere cacing da ieu cacing ayeuna mah balalinter atunya aya nu tipes geura ngaleos ka ditu. Jadi nah eta mantak alhamdulillah. Makanya saya ngomong di mana-mana, jujur Pak, saya ngomong di mana-mana, hirup mah tong loba pikiran sakitu we. Ngeras sehat. Tong loba pikiran hirup mah, Bu. Nya. Tong stres, tong loba pikiran hirup mah sakitu. Eta menyebabkeun penyakit mah lain tuangan lain. Bukan makanan orang sakit, bukan. Bukan minuman orang sakit, bukan. Yang menyebabkan penyakit 80% di mana? Batin kita yang salah, Pak. Batin yang salah. Nuang naon ge sehat we Bu ari teu loba pikiran mah ningali nu gelo sarehat we kan aya nu gelo asup angin tara nu gelo mah sarehat we ngagoler di mana wae ge tara jag we tinggal bari sarena ge teu di baju teu di simut teu ngangge kasur tinggal sarat udang sare nyerengeh deuri nya sakapeung mah urang udang sare jam medut nu gelo mah seuri ka urang nah bahagia hirupna tuang naon we beres arasup karena beuteung tar aya di pikiran tah gitu. Jadi sebetulnya mah bu penyakit mah pikiran eta nu pokona mah Pak. Tapi bade nuang ieu cenanya moal asam urat, moal kolesterol, moal darah tinggi, moal dari candi dahar atuh. Tuang heula kitu dituang kakara mikiran penyakit. Da penyakit mah nyarusul Pak di mana ge. Aya ini aya kata medis kan nggak boleh minum atau nggak boleh makan sebelum tidur kan ada ya nggak boleh makan sebelum tidur. Kenapa? Karena nanti akan menumpuk penyakit katanya. Kalau makan sebelum tidur akan menumpuk penyakit. Ini penyakit ini regeneratif bakal banyak termasuk obesitas katanya. Saur Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Sok rek milih mana Pak pada milih nu mana? Kata medis tidak boleh makan sebelum tidur. Kata Nabi tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Moal tenang hirup Pak, moal tenang bobo perut patuangan kosong nggak akan tenang. Kenapa nggak tenang Bu? Karena kalau perut lagi kosong itu nggak bisa tidur. Lalawora, rek sarek, ngolebat tukang mie, ganeng kena otak.
tungtungan naon, wah tungtungna pikiran sagala, aduh si eta jeung ngaliwat di kade jadi teu bisa sare. Lain teh sari salah anu ngaliwat tukang dagang, urang naha atuh bet kosong patuangan. Dalam munasi mah moal kadangu moal geus sok. Naon margina kalau perut kosong maka semua akan terdengar sesuatu itu, Pak. Makanya Nabi hebat mengajarkannya, rek bobo mah tuang heula, sakitu we. Mohon riweuh ibu rek sare mikiran anu dagang sok. Moal tibra-tibra, pan ari tuang mah blek nya ieu 2 piring. Tibra sarena ge, Pak. Teu ingetna naon udang-udang jam 5 we. Naon atuh da warga nu patuangan. Usahana moal aya panyawat moal tong dipariksa we. Nya satong dipariksa dari kapanggihna teh dipariksa tuh. Ya. Malah ibu-ibu ayeuna nya syarieun bararada gawak teh. Asina mama cenah pani awon cenah istri mah badag teuingkeun bae atuh. Naon salaki atoheun we badag mah asa kaurus kitu we. Coba aya pemutanana ka dinya wae. Pak, sampai ada orang ya, Bu, ada orang yang dia sengaja mau dia tidur nyenyak, itu biayanya sangat mahal. Biayanya sangat mahal. Ya. Ada yang sampai 1,5 juta, Pak. Biayanya. 1,5 juta satu kali minum. Kalau dia minum 1,5 juta itu. Tapi ternyata, Bu, tidak menjamin orang bisa tidur, Pak. Tidak menjamin. Ya. Karena yang menjamin orang bisa tidur bukan itu, Pak. Bukan. Saya sering ada yang datang, Ustad, abdi teh tiasa bobo 2 minggon. Nah, tuh ngariripu awak atuh. Nya tuh da abdi teh cenah aya seueur wae emutan. Kunaon ibu? Ieu pun anak teh soleh-soleh. Abdi teh cenah pun anak dititah salat ngalawan wae, dititah ngaji ngalawan wae. Ka abdi merkesel wae, cenah abdi teh tiasa bobo. Saya jawab, itu yang membuat ibu tidak bisa tidur. Bu, tong mikiran budak itu mikiran urang. Sok beres. Ibu mikiran budak tuh mikiran urang. Nah ngaripu-ripu awak atuh. Terus abdi kedah kumaha Ustad? Udah kan kata Rasulullah, siapa yang dia punya anak dan anaknya belum kelihatan dia itu baik, maka kata Rasulullah SAW, selama dia bersabar maka mengkifarati dosa orang tuanya. Sakitu. Kan bagi paratan dosa ibu. Naon sababna? Sabab lamun ibu ayeuna ku Allah disolehkeun berarti bahwa aya dosa anu can dihampura ku Allah. Tos beres sakitu ayeuna mah. Da aya hadisna, Pak. Budak can soleh wae kolotna sabar tawakal ka Allah terus ngadoa ka Allah keur kasolehan budak engke ku Allah dihampura dosa indung bapana. Sakitu. Daripada orang mikiran budak. Nggak doakeun dangke dina Quran ayat surat Al-Ahqaf, anak akan ngerti jasa orang tua usia berapa tahun? 40 tahun. Rabbi auzi'ni an askura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardohu wa aslih li fi dzurriyyati. Itu nanti daripada ku urang dikir. Akhirnya apa, Pak? 2 hari bobo bisa. Nya, da penyakit mah di dinya. Da kuncina mah di dinya, Bu. Nya. Aya kasur ayeuna pangaosna 58 juta eta teh khusus keur anu insomnia anu hese sare lamun dipencet keluar aromaterapi bet keluar Bu jo tunduh kasur nu eta teh aya ibu-ibu meser kasur nu eta 58 juta dipencet teh bisa sare wae begitu ditanya teh nah ibu pan teh kasur teh ngarah tunduh mikiran anu 58 juta tuh jadi kesimpulan nama didinya keneh we lah mantap ibu sosim guring ya hirup mah kitu tong berat teuing santai, rileks, yang penting bisa ibadah, bisa tolabul ilmi, tah engke Pak bakal karaos husnul khotimahna kumaha. Ya, jadi kuncinya maka konsep yang diajarkan oleh Nabi, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ada usia yang dia itu dijelaskan dalam Al-Quran. Bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta kepada Allah, tidak meminta sesuatu yang rumit. Rasul tidak meminta sesuatu yang rumit. Usia kita sekitar itu, Pak, 60-70 tahun. Tapi apakah ini berkualitas atau tidak? Nggak tahu. Yang tahu siapa? Diri kita sendiri. Pada prinsipnya manusia akan dibagi. Nah ini Pak, bagaimana untuk mempola agar usia kita berkualitas di hadapan Allah. Makanya Rasul menyampaikan dalam sebuah hadis bahwa al-batnu sulus, patuangan dibagi 3. Nah jadi orang dibahas nanti dia Pak, engke lamun ieu kahartos, engke hidup orang akan kelihatan ini berkualitas atau tidak. Ini berkualitas atau tidak. 1,
Wal batnu sulus. Batnun itu artinya batin. Batin itu artinya patuangan, dia perut. Kata Rasul bahasanya batnun. Ada yang menyebutkan itu lambung. Lambung manusia dibagi 3. Ada yang menyebutkan itu adalah apa? Ada yang menyebutkan itu adalah lapisan perut. Dan Rasulullah menyampaikan ada 3. Kalau binatang 6. Kalau binatang 6. Ya, kalau manusia 3. Makanya binatang itu jarang sakit, Pak. Jarang sekali binatang sakit. Tapi kalau manusia itu rentan sakit. Kenapa? Karena lambungnya 3. Lapis 1, lapis 2, lapis 3. Kata Rasulullah, as-sulus sepertiga adalah lisyarab, untuk minum. Yang kedua, sepertiga lita'am, untuk makan. Yang ketiga, sepertiga linapes, untuk bernapas. Coba saya terangkan satu-satu maksud hadis itu. Secara ilmu anatomi, manusia makan, minum, diatur. Ini disebut proses yang disebut proses basariah. Bu, makan, minum, bernapas. Kenapa? Karena ada 3 lapisan itu yang harus mempengaruhi sistem tubuh kita. Saya ambil contoh, Pak. Kenapa perut disimpan di sini oleh Allah? Ya, tidak disimpan di sini. Nah, atau tidak disimpan di sini. Ku Allah teh ieu jantung jeung hate, nu ieu patuangan, anu ieu otak. Kenapa? Karena manusia 3 kan? Pikiran, hate, iya. Nah, ini namanya spiritual. Maka disebut batin, disebut ruhiyah. Sumbernya di sini. Maaf, Bu. Masalah anak sekarang 60% di perut, Bu. Budak gede amek, budak pok torolong, lamun aya kahayang teu meunang engke, eta teh hampir ti dieu heula sumberna, Pak. Dari perut yang kotor. Ya. Bukan dari sini dulu, Pak. Mun budak ayeuna aya kahayang lamun teu ditedulan ngamek budak pok torolong sagala dilempar, itu artinya ada sesuatu yang bermasalah dulu di perutnya. Makanya Nabi mewanti-wanti perut itu harus hati-hati. Ya, hampir semuanya dari sana. Saya ambil contoh. Anak-anak itu kan gak seneng buah sama sayur kan? Otomatis itu akan berefek kemana? Ke tingkat emosi manusia. Otomatis dia akan berefek kepada sirkulasi darah anak-anak tidak bagus. Otomatis berefek kemana? Bagaimana si anak mempola? Kenapa? Apalagi anak laki-laki yang tidak kuat lebih dari 3 detik kalau ada kemauan. Budak lalaki mah Bu, moal langkung 3 detik teu kuat lamun aya kahayang. Mata munang kali pamaget mah lamun aya kahayang, urang terlambat langsung keluar. Apalagi kalau sistem di perutnya tidak seimbang. Tapi Rasul kasih solusi. Naon sababna? Budak nu hese buah, budak nu hese sayur, ku Nabi disedaramkeun kumaha? Maka minumlah madu selepas bangun tidur. Makankan, minumkan dengan air liur. Air liur orang yang dia itu tidur, kemudian keluar dan dimasukkan kembali bersama dengan air dan madu, itu sama dengan orang makan buah 18. Antioksidannya 18. Apalagi kalau begitu tidur makan minum madu, minum air, nanti disambung dengan kelor, itu sama dengan 45 antioksidan. Berarti Rasul pinter mempola ini, Pak. Maaf ini, saya terangkan dulu supaya nanti kenapa saya dari bahas diri ini? Karena husnul khotimah dari sini, Pak. Kalau ini beres, kadina beres, Bu. Awas stres di dia heula, ke ti dieu ke nyambung ka dieu. Da jami sok naliti heula. Naon margina? Da ieun moal teu beres. Orang-orang yang depresi itu rata-rata gangguan perut, Pak. Gangguan pencernaan. Orang yang depresi gangguan pencernaan, maaf ya, orang gila itu BAB-nya 2 minggu sekali, Pak. Pencernaannya nggak bagus. Orang gila itu 2 minggu. Lalu kemana sisa-sisanya yang kotor? Itu mengendap di mana? Di kolon. Mengendap di lambung, di kolon. Kolonnya kotor. Otomatis nanti akan terjadi malnutrisi ke otak. Malnutrisi ke otak lah yang membuat dia menjadi mumet. Mata di mana ayana naon jol ngamek. Da ieu teh nyambung ka sirkulasi darahna. Oksigennya tidak nyambung. Awalnya dari mana? Dari sini. Kenapa? Karena itu dari itu. Nabi mengajarkan kepada kita, anak bangun tidur supaya emosinya bagus, langsung minumkan madu. Dengan air liurnya. Lebetkeun ka dieu. Tong bujeng-bujeng murang kali, urang ge sami, da urang ge gugah bobo teu langsung kana buah jeung sayur. Pasti kanu naon? Nah, berarti ini sudah satu sistem.
Ya, sana abdi mah alhamdulillah jag Ustad, ugah-ugah bobo praenan sangu koneng 2 pincu bala-bala genep atuh beak kabehanana beuteung teh nya rek dibagi 3 kumaha apa patuangan saya sadaya. Tapi Nabi hebat, bukan tidak boleh makan yang itu, malah saya mengatakan silakan makan apapun, yang penting ini bagus Pak, tapi ini harus dikontrol. Kenapa? Kan Nabi mengatakan al-batnu sulus, dan anak begitu dikasih Bu madu bangun tidur langsung masuk dengan air liurnya, itu sama dengan makan buah 18. Lebetkeun ka dieu Pak. Ibu-ibu juga sama, bapak juga sama. Kenapa? Karena ini satu hal yang menjadi satu variabel kunci manusia. Nah, tapi lamun engke bakal benten Pak juklakna, engke bakal benten sistemna. Makanya Rasul setiap bangun begitu. Tapi Nabi mengajarkan, kalau Anda bermimpi jelek, bermimpi buruk, maka air liur itu ludahkan. Palyabsuk an yasyarihi. Tidak boleh ditelan lagi. Kenapa? Jabab lamun nyimpen awon mah si air liurna sudah terkontaminasi, sudah tercampur dengan zat kimia yang negatif. Mata mun murang kali nyimpen awon samingon langkung titilu dinten, kangkung titilu wengi, ibu kedah diparios ka dokter. Naon margina? Margi eta teh gejala depresi, halusinasi. Murang kali teu kengeng Pak, nyimpen langkung titilu wengi anu awon. Contoh ibu begini, Bunda, aku malam mimpi buruk loh. Sawengi wengi katilu, Bunda aku malam mimpi buruk loh 2 kali, Bunda aku malam mimpi buruk loh 3 kali. Parios Bu, aya kemungkinan pencernaana awon murang kali. Parios margi naon, murang kali nu sok nyimpen awon sok halusinasi, engke sok ditinggalian anu teu katingali, sok dadanguan anu teu kadangu. Eta teh awalna tina nyimpen awon. Punten Bu, lamun lansia sok nyimpen awon eta teh awal tina halusinasi. Pan aya anu 60 ka dieu sedang ngimpi wae goreng mate 2 sawengi, mate ngimpi deui kieu 2 wengi, 3 kali engke teh jol aya nu hurwas harewos, eta teh halusinasi. Makanya Nabi mengajarkan ketika bermimpi jelek keluarkan air ludahnya supaya apa? Tidak terjadi zat kimia masuk ke tubuh dengan yang negatif. Tapi upami henteu apa lebetkeun deui. Upami henteu mah lebetkeun deui Bu. Hebat nabinya bis tiasaan gitu kan ya. Jadi lamun nyimpen awon kaluarkeun, lamun nyimpen sae lebetkeun deui Pak. Si air liurna teh. Untuk apa? Antioksidan yang paling tinggi. Makanya saya juga begitu. Anak-anak, Ustaz ieu pun anak kieu cobian heula Bu. Sakitu we praktekkeunana. Ini kunci bagi kita. Al-batnu sulus. Lito'am, yang pertama untuk apa? Makanan. Makanya kuncinya di mana? Makan yang haram budak bakal kieu. Makan yang ataupun makan yang halal apa Bu? Yang subhat budak bakal kieu. Makan yang halal tapi tidak toy budak bakal kieu. Beda-beda. Situangan anu lobat ka murang kali eta teh bakaruh. Lamun haram budak bakal kieu, lamun subhat bakal kieu. Anu halal anu apa? Yang tidak toy bakal seperti apa? Itu efeknya luar biasa. Makanya tidak mudah untuk memahami sebuah konsep. Mau soleh mau bener, husnul khotimah tuh diawali dari sini dulu. Nah Pak Bu cobanya ya simil contohan dicontoh Pak, ternyata yang membatalkan wudhu itu BAB, kencing, kemudian pup ataupun kentut, itu ternyata produksi dari barang yang halal yang dikeluarkan oleh Allah jadi kotoran. Itu yang oleh Allah jadi kotoran, keluar jadi pembatal wudhu. Pertanyaannya, nu subhat dan nu haram ke mana Pak? Itu kan tadi yang halal, jadi BAB, jadi ini. Kemudian sang subhat kemana itu? Kotoran yang tidak atau yang tidak dikeluarkan oleh Allah lewat pembatal wudhu. Dan yang subhat yang haram terjadi penyumbatan di syaraf. Maka ketika terjadi penyumbatan di syaraf orang akan sakit. Bukankah Rasul mengatakan orang sakit mengkifarati dosanya? Wajar mun ibu bapak aya teu damangkeun wios bisi aya anu teu cocok jeung patuangan urang ku Allah dibersihan lewat teu damang nu eta. Kenapa? Supaya tidak terjadi penyumbatan syaraf kabawa ka poe kiamat. Jadi enak ka urang lagi dihampura dosa urang nya. Sok bapak ngobrol sareng ahli medis ibu, hampir semua gejala sakit dari penyumbatan di syaraf. Dan itu oleh Rasul orang sakit mengkifarati dosanya.
naon Rasul mah nyaah ka urang, Allah nyaah ka urang, tinggal Bu aya gering teh teteh paratan dosa urang. Anak-anak juga sama, sakapeung hareengkeun bae. Bisi anu asup teh subhat teh subhat, bisi anu asup eta teh buating naon Bu, ieu teh teu thayyib teu nanaon, kenal ku Allah ngahaja dikitukeun. Ya. Jadi yang pertama adalah sepertiga perut kita untuk makan. Apa makan? Lil ikhtiar, kerneangan pakasabat. Orang makan untuk menguatkan tulang punggung. Awas Bu, menguatkan tulang punggung. Tulang punggung berfungsi untuk apa? Kasab. Sok cek Nabi hirup bagi tilu ngarah husnul khotimah. Sapertilu keur ikhtiar neangan rejeki, neangan urang Pak kanggo kahirupan sadi dinten. Entong ngandelkeun we sadipasihanana we entong. Da ku Nabi ge diajarkeun kitu. Kartos makanya disebut tulang punggung. Buat apa? Ikhtiar. Kedua, sepertiga hidup mah tempat perut untuk apa? Lisyarab. Apa? Asyurbu al-il. Apa? Kalau Rasul mengidentifikasikan atau air itu artinya apa? Ilmu. Seperti lu hidup orang keur nyiar ilmu. Tuh. Jadi tina patuangan wae teh terus dibagi seperti luna keur nyiar ilmu teu tiasa Bu. Urang teu tiasa nyiar ilmu ala anyar ayeuna. Pak penemuan ieu wah ayeuna tos alarengal Pak. Dugikeun ka anu menakan saya baru baca bahwa ternyata otak ini tidak akan termasuki virus apapun karena oleh Allah dilapis oleh 3, 1 air, 2 tengkorak, 3 kepala, tapi ternyata bisa tembus dengan 3 hal, 1 narkoba, 2 alkohol, 3 pornografi. Itu hebat ku Allah. Eta ilmu terbaru. Otak jarang yang kena virus, jarang orang yang kena virus. Kalau ada orang yang kena virus otaknya itu dari 10.000 orang satu Bu. Tapi ternyata kalau orang dia itu nonton pornografi, kalau orang dia itu narkoba, kalau orang alkohol bisa tembus ke lapisan otak. Kenapa? Itu ilmu yang baru. Sebetulnya bukan baru, ngan kareka panggih. Matak di luar negeri mah anu arusup Islam teh rata-rata paralinter, aya doktor, aya profesor. Di urang mah nu kalaluar ti Islam teh nu barawat. Nya ada teu kahar nih meureun pada diajarna tara itu mah nganaliti sampai seperti itu. Kenapa? Ini kata kuncinya. Saya belajar kemarin, roromeheun lain penyakit sampean, penyakit pikiran. Ya, jadi roromeheun teh sanes panyawat pak sampean eta teh tina pikiran. Jadi lamun bojo roromeheun eta teh pikiran kaganggu. Seueur beban eta teh capek teuing ngurus budak, ngurus ieu. Jadi ka dieu terjadi keretakan. Tah eta disebut keretakan rumah tangga teh eta rarengat ieu. Nya lain pasea keretakan rumah tangga teh eta rarengat cenah. Bojo mah kitu Pak tinggal. Saya baru tahu oh gitu Dok. Iya, itu Ustaz dari sini paling pokoknya bukan dari kaki katanya. Oh, tapi lamun tenang Mas eta teh jo langsung lalemes nah Pak. Ya. Bu, ada hadis bagus ini. Kata Rasul tidak boleh menyusui anak 3 wanita. Nah ini kan baru Pak ilmu. Tidak boleh menyusui anak 3 wanita. Yang pertama adalah wanita yang narkoba. Yang kedua yang sakit jiwa. Yang ketiga yang dia itu berperilaku buruk. Kenapa? Karena kalau anak diurus oleh 3 manusia ini atau 3 wanita ini, maka anak ini akan berperilaku sayyi'ah. Tekenging kan Bu? Naon margina tong bujeng-bujeng kudu narkoba. Ngenenan mah lamun nuju rudet hate teu meunang. Teu kenging ngenenan murang kali nuju rudet teu kenging Pak. Engke ka budakna sok rudet. Kudu tenang, sobi gerapanya bojo rek kenenan murang kali pasihan we 2 juta sapoe. Da tenang ka budakna teh. Nya kudu nyusuan budak tah dibere duitnya rudet budak teh halarejo teh pencetan wah yang nyusu jeung dikeresakeun teh susuna teh jauh teh kalaluar da tuh kan tapi hari disenangkan mah beda karena Nabi itu namanya apa proses mitokondria yaitu apa ketenangan seorang ibu ketika mengusus dan ataupun apa nyusi anaknya berpengaruh terhadap kejiwaan anak tuh mata narkoba teu kenging anu naon anu alkohol teu kenging anu gangguan jiwa ge teu kenging berperilaku buruk pun tidak boleh mengusui atau menyusui anak itu kuncinya paham Bu ya nah eta ilmu jadi ulah dinten kudu nyara ilmu aya we nu engal Pak mimiti dibaca teh aya nuki nya batur nu nalitina padahal sumberna aya dina Al-Qur'an sareng hadis Nabi
Saya juga baru tahu bahwa ternyata ketika ada yang menyatakan bahwa ada penyakit menular, kata Nabi, tidak ada penyakit yang berpindah. Yang berpindah itu polanya, bukan penyakitnya, kata Nabi. Mun sepuhna diabetes, cantang tuh budakna diabetes, Pak. Walaupun secara medis ini bisa berpindah katanya. Kenapa? Penyakit turunan. Cek Nabi mati ayat. Penyakit tidak menurunkan kepada ahli warisnya. Yang atau yang mengahli ataupun yang menurunkan ahli waris itu hanya di harta. Sedangkan penyakit dan perilaku tidak diwariskan. Tetapi itu dari pola yang Anda lakukan. Begitu. Ibu, ieu mah teh aya lanongna cenah. Cek Nabi mah tiap penyakit aya lanongna tuh. Da barare dakwah jeung Nabi mah tuh. Ya, barare dakwah jeung Nabi mah matak nikmat mempelajari ilmu agama teh Pak. Kenapa? Selalu ada solusi sakitu we. Selalu ada solusi. Ya. Nah, ini Bu. Dan terakhir apa? Lin nafs, lil ibadah. Hidup manusia harus dibagi tilu. Hiji, Pak, tong capek teuing keur neangan dunya, Bu. Lebar awak haben diporsir ke milarian dunia. Ari keur ilmu eueuh, ari keur tempo salat capek, ulah kitu atuh. Pak itu geura salat cara rape. Nah atuh ari ngudag-ngudag duit teu capek, pansna keur mamah jeung keur barudak, tibalik cara mikir kitu. Mah, bapasna ieu tos hoyong, cara rape, Pak. Ari mamah teh isuk-isuk atuh cenah ngeder wae, ari tempo bapak hayang capek. Nya atuh pada cara rape, ari keur ibadah capek. Nya tah eta, Bu. Urang teh terakhir teh sok nyarios kitu, capek, bahay urang ngaji, jeung we mamah bapak mah cara rape, eueuh waktu eta keur nyar ilmu. Ari neangan duit digeder. Nya hiji waktu duit nu ieu beak keur ngomean naon? Tah ngomean ibadahna, ngomean ilmu nu teu aya. Engke karasa nalika rek maot manehna ngajidit ka Allah. Begitu Pak. Bagi Bu rata. Komo ibu-ibu tong capek teuing. Jangan sayang sagala bisa entong. Tos we ibu mah nu mampuhna we. Nanti akan terjadi apa? Brain atrophy, kelelahan di otak. Ketika orang kelelahan di otak, ngadoa moal husu, urang ibadah moal tumanina, salat asa kainget, sesa ka Allah sadayana. Atuh bade ku Allah dipikanya kumaha, da ka Allah kitu nyaah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, saya sengaja memberikan materi husnul khatimah, perbaiki 3 sistem yang tadi. Apa? Perbaiki sistem manajemen ikhtiar kita, perbaiki sistem ibadah kita, perbaiki sistem ataupun thalabul ilmi kita. Agar apa? Ada keseimbangan antara satu dengan yang lainnya. Karena kita nanti dituntut di yaumul kiamah bukan apa yang Anda miliki, tetapi apa yang menjadi rezeki Anda dalam keseharian Anda. Kenaon Pak, urang neneangan milik Bu, ari teh jadi rezeki. Kenapa? Saya ngomong Bu, ada kasus seorang jamaah yang dia itu ada apa jamaah pengajian, dia mengatakan, Ustad, abdi loba restoran, tapi abdi tuangna ukur sangu 3 sendok sareng kecap. Restoranana 12. Tuangna sangu unga bade tuang disuntik insulin. Tapi jeung kecap-kecapna merek eta hunggul, Pak. Teu kenging merek nu lain. Lamun aya merek nu lain naik gulana. Ku Allah bade dikitu. Tinggal karaosna ayeuna. Jamaah jadi gaduh mobil 13. Tiap naik jog ararateuh. Keur naon atuh boga mobil 13 unga diuk dina jog ararateuh. Sigana lamun dikana ambulankeun mah ngagoler. Libra. Naon Ibu? Tah eta musim kuring ge nya batur loba milik cantang tu loba rezekina. Jamin loba rezekina pasti milikna. Moal teu katingali tapi aya. Kita mengejar itu, Pak. Maka perbaiki sistem kehidupan kita yang 3 ini. Thalabul ilmi, ibadah, ikhtiar. Ikhtiar seperti lu saur Nabi, thalabul ilmi seperti lu, ibadah seperti lu. Engke Allahumma inni as'aluka. Kenapa pakai as'aluka? Adalah sebuah persoalan, sebuah pertanyaan. Jawabannya adalah itu. Manajemen 3 dimensi namanya. Yaitu dimensi ikhtiar, dimensi ibadah, dimensi intelektual atau ilmu. Kalau Bapak Ibu ini ada dan seimbang, saya yakin
tanpa diminta pun kita husnul khotimah. Begitu ya. Nah, nanti kalau ingin tahu husnul khotimah ada di buku saya Magnet Jiwa. Bagaimana kita berkomunikasi dengan diri kita dan dengan Allah. Itu ada di buku saya Magnet Jiwa ada. Nanti doa itu ada di buku Doa Sepenuh Jiwa. Nah, untuk batinnya lebih tenang ada di Batin yang Damai. Itu sudah ada Pak bukunya. Silakan dibaca, tidak perlu dibeli, dibaca aja. Mun dibaca we, tong dibeli. Nang kalau dibeli tadi bacanya. Mending dibaca we ngalah mareli. Nah, begitu. Dan saya pun sudah meracik madu khusus buat anak-anak yang berkebutuhan khusus dan ibu-ibu yang ataupun bapak-bapak yang ingin tenang. Saya sudah meracik, alhamdulillah sudah uji laboratorium dan sekarang lagi penyelesaian BPOM. Saya mengeluarkan produk ini khusus untuk jamaah-jamaah Pak, supaya nanti dikombin. Dan insya Allah saya akan launching pesantren holistik nanti bulan Februari. Mudah-mudahan ini terlaksana. Pesantren saya menangani anak-anak. Jadi terapinya tidak boleh anaknya, tapi harus dengan orang tuanya. 1 hari 1 malam nginep di tempat pesantren saya. Nanti diajarkan bagaimana membongkar 8 fitrah anak. Kalau 8 fitrah anak ini terbongkar, moal hese ngurus budak sakitu we. Nu hese teh ku sabab teu apal fitrahna sakitu we Pak. Nanti bisa main ke tempat pesantren saya nanti di Bandung. Boleh orang Bogor, Arabeng ameng gitu. Ada yang nginep 1 hari, 2 hari. Enggak apa-apa. Jadi kita coba untuk mempraktekkan Pak sistem holistik. Yaitu apa? Metode yang diajarkan oleh Nabi kepada kita agar terjadi simbiosis mutualisme antara spiritual kita, batin kita, kemudian kehidupan kita. Sampai diajarkan engke nu bisnis na teu maju wae, engke bisa anu salah di nu naon. Nah, nanti dibetul-betulkan yang seperti ini. Jadi ada jaringan-jaringan saraf yang terputus, Pak. Nanti kalau sudah dibetulkan berdasarkan penelitian, berdasarkan riset dan berdasarkan pengalaman, nanti juga akan terbongkar satu-satu. Karena Allah itu khairur razikin. Allah itu sebaik-baik memberi rizki kepada kita.